klin. Ñu mă ană ƀôn sang ta, ană plơi pla ta. Ta khŏm kuai kamra. Ta khŏm pơdơ̆ng đĭ, brơi đĭ pơ ơi khua ta, ơi khua ta dŏ pơ Washington DC dêh, quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh jing tơlơi phŭn, tơlơi bră đĭ mơ̆ng quốc tế Hoa Kỳ. Kơm lĕ ta tui Yuan nanao mơ̆ng anai, jing ƀing ta, jing ta tui Yuan nanao, jing truh sa thŭn tơdơi. Laih lĕ ta, Yuan tŭ juă ană neh ta, tŭ juă ană čô čĕ ta dơ̆ng. Anŭn yơh tơlơi tui, tơlơi pơhiăp, tui tơlơi pơdah, tơlơi anih čang hmâo lŏn čar ană Dêga ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh, Yuan tŭ juă nanao. Tơdah ta ngă, Yuan tŭ juă nanao mơ̆n. Hiư̆m pă Yuan dơi ta, ta khŏm ngă laih, Yuan klin. Yuan klin. Lŏn ta pô, Yuan pơdjai ta pô, lŏn ta pô, ñu ngăl jrao, ngăl djŏp mơta, ñu ngăl kơ ta. Mơ̆ng. Đah lu djŏp mơta ñu ngă kơ ta. Anŭn yơh tơdah ta thâo pơmĭn tơlơi mă bruă anai lĕ, jing ta thâo pơgop abih bang. Djŏp djuai ania ta, djŏp djuai Jrai čư̆ čan ta, djŏp djuai Mơnal, Đê, Jrai, djŏp djuai Jrai ta anŭn. Anŭn yơh ta lĕ abih bang ƀing ta, ngă bĕ, sa pran jua. Anŭn. Ta anăm lui lĕ Yuan ôh, ta lui lĕ Yuan. Yuan pơtŏ pơdjai ta hrơi lăm. Ta pơtlaih Yuan, ta lĕ ƀu čang ôh, Yuan tŏ pơdjai ta nanao. Tơdah anŭn lĕ, Yuan tŏ pơdjai ta ƀĕ, ta dưi ngă laih. Ta ƀuh ñu pơdjai nuih, ƀuh ñu mă nuih, ƀuh ñu sua lŏn ta khŏm kuai kamra bĕ. Tơdah ñu. Ta ƀu ngă ôh, kơ ñu ngă ta tơdơi dơ̆ng. Tơdah ñu. Anŭn yơh Yuan dơi. Mă kơ ƀu lĕ anai hă anŭn. Hiư̆m ngă ta lĕ. Bruă anai lĕ či, ta ƀu ngă ñu, ñu dưi ngă ta mơ̆n. Hiư̆m pă, ñu phŭn ñu huĭ lŏn ta. Anŭn yơh ta khŏm kuai kamra laih. Nao pơ sang ta nanao, hrơi lăm, hrơi lăm ñu nao. Tơdah ta ƀu kuai, anŭn ta ƀu ngă ôh, kơ ñu dŏ ngă ta đôč. Tơdah ta ngă ñu, ñu dŏ ngă ta mơ̆n. Hiư̆m pă anŭn Yuan dơi. Ih thâo pơmĭn bĕ bruă anai. Hiư̆m pă ta mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin, kuai kamra. Pơdah đĭ pơ quốc tế Hoa Kỳ. Pơdah đĭ pơ mơi anai. Pơ Facebook kơ Pergin, ta anŭn. Pergin, gih kết bạn. Kết bạn mơ̆n anai, jing lĕ anŭn, gih pơdah hĭ pơ kơ, pơdah lĕ ơi khua ta mơčăm, dŏ pơ Hoa Kỳ dêh. Anŭn yơh tơlơi mă bruă ƀing ta, kiăng tơlơi sĭt mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh, Yuan klin ñu dŏ ngă kơ ta mơ̆n. Tơdah ta ngă, hiư̆m mă ngă, Yuan ngă kơ ta, ta ngă nao kơ Yuan laih. Kơ dih anŭn kơ laĭ, kơ dŏ pơ plơi, pơ Việt Nam dih kăl kă mơ̆n. Kơ ngă kơ Yuan, Yuan ngă kơ kơ mơ̆n. Hiư̆m mă kơ Việt Nam ta, si kơ đuaĭ. Jing anai anŭn kăl kă mơ̆n. Gih ƀu ngă ñu, ñu ngă kơ gih mơ̆n. Gih ƀu hmâo kơ hơget ôh, ñu hơget tui gih dơ̆ng. Ñu hăt ta nao krư̆ gih, ñu hăt ta pơdjai gih. Anŭn lah, Yuan lah, ñu ngă lah. Bruă Yuan lah, Yuan klin ñu, ñu ngă ƀing ta. Anŭn yơh ta khŏm bĕ ngă yơh. Tơdah ta ƀu ngă ôh, ñu ngă kơ ta mơ̆n. Ta ngă hă, ñu ngă kơ ta mơ̆n. Anŭn. Anŭn dêh ta pơmĭn ƀing kơ ta mơ̆n, pran jua ta. Ta hlơi ta pô yơh anŭn. Anŭn yơh kơ ƀiă dơ̆ng anai lah, kơ mơni ta, mơni abih bang ƀing ta. Yua tơlơi anai, kiăng tơlơi pơhaih abih bang kơ ƀing ta. Ta čang lĕ, ta bruă. Tơdah Yuan ñu ƀu ngă ta anŭn hiam laih. Ñu ngă ta, ta dưi ngă ta yơh. Lŏn ta pô. Jing anŭn ñu ngă ta pô, pơdjai ta pô. Anŭn yơh. Mơni ayŏng adơi, ta năng ta ĕp. Met wa, kơ pơjih tui anai laih. Tơlơi ră ruai kơ, tơlơi tui anai laih ră ruai.